بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. সমস্ত প্রশংসা আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলার জন্য। নাম, তারিফ, হামদ ওয়া সানা আল্লাহ রব্বুল আলামিন, আল্লাহ তাআলার আখিরি নবী, শেষ নবী মুহাম্মদ ইবনে আব্দুল্লাহ, ইবাল্লা দুরূদ শরীফ আর সালাম। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Onora zeduggún musolman báiyain bóinain, muhtaromin, সম্মানিত উপস্থিত, ze zeçé zeçé asó, onoráre Islamor salam dilam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora bekkún bála asó, hámica Allah Taala bála rakíbo. Allah Taala ei duniyar somosto keran hal, ferecan, fitna, musibot, inottún Allah bekkúnore dur rakók. Tóile aziya 1 tarík, 8 mac, Arobi mac, 22 tarík, onorar hédmotor maze, 22 tarík 12 mac, aziya roibar. Tóile Allah subhanahu wa taala onora añárar dawotor ziyan ofis asé, Jam'iyatud Da'wa wal Irshad wa Taw'iyatul Jaliyat bi Makkatul Mukarrama, tún onorar hédmotor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor doros loiyóre aiccí. Allah Taala añárare Allar nobir hadis, sóhi hadis ókkol manibálla toufik douk. Endilla Allah Taalar Kuran Korim maniyóre añárar zindigire, zibonore cúndor goríbálla bóliyóre toufik douk. Tóile aziya loiyum de añára, incá Allahu Taala, Ahkamul Gusul minal Janaba, rokom 2, Arobir maze, janabotor gusolor sombonde 2 nombor, Banglar maze fúni loi ki hoór? অপবিত্রতা থেকে ধোয়ার বিধান। নং 2। অপবিত্রতা থেকে ধোয়ার বিধান নম্বর 2। Tóile endilla aró Ingrazir maze fúni loiyum. The provisions of washing from impurity. Number 2. Tóile alhamdulillah, Urdu tó fúnit fariban, incá Allahu Taala. जनाबत से ग़ुस्ल के अहकामात नंबर 2। Tóile iín aijjar bicoy añára ibá loiyum de, incá Allahu Taala, janabotor gusolor sombonde. Yar age fúnilam 1 lombor, ehón 2 lombor fúnnum, uggúa duwá hadis onorar samne raikkúm, hadis fúniyóre incá Allahu Taala, tarfore hadisor sombonde ze hotá ókkol añára hoónor niyom asé, kothín cóbdo, hadisor maáni, hadisottún faida ókkol, ahkam ókkol. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه ثم توضأ وضوءه للصلاة ثم يخلل بيديه شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاث مرات ثم غسل سائر جسده، ثم غسل سائر جسده، ثم غسل سائر جسده، ثم غسل سائر جسده. وقالت، ibá ar uggwá rewayat, كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد، من إناء واحد نغترف منه جميعا. Ibá hadis, duwá hadis, Bukhari Shorifor maze Buhári Córif or maze faiyum, incállahu taala, añára 272 nomboror hádis ar 273 nomboror hádis. Muslim or maze faiyum 316 ar 321 maze añára e hádis ín faiyum. Tóile hádisor kessú kothin cobdo ókkolor, buzá no za de lofz ókkolor maáni hoiyum. Ere bútottun, hádisor maze lofz yián asé, إذا اغتسل من الجنابة. إذا اغتسل maáni fúnti gile buzonor maze eilla óibo gusól gorí félaiye na. Gusól no goré aijjó, gusól gorónor zodi niyot goré, erada goré, yiánor maáni endilla. Dui nombor cobdo, يخلل بيديه شعره. يخلل بيديه شعره. تخليل إدخال الأصابع بين أجزاء الشعر. Takhlilor maáni, يخلل, takhlil maáni, duní hátor oñlore, sulor bútore gola diyore, samor maze faní foóñse fán bize fán gorón, ibáre hoó de takhlil. Tin nombor, أروى بشرته وصل الماء إلى وصول الشعر والبشرة المراد به هنا ظاهر الجلد. Tóile أروى بشرته maáni óiye de, yiánor maáni, sulor zin gujja asé, sulor gujjar maze samor uoddí, sulor gujja sulor tole faní foóñsai don. Endilla aró ekkán lofz asé, أفاض عليه, أفاض عليه, maáni أسال الماء على شعره, tarfore matár, sulor uottún faní dháli de. Iín cobdo ókkolor maáni, ehón aiyó hádisor somogrik orto, baiththá maánir maze hádisor hotá ókkol hoiyum. تصف عائشة. Tóile gusólor hotá, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor gusólor hotá, e gusólor hotá hoónor hókdar hone, hone hoi faribó, hone zanibó, Nobir foribar baade, Nobir bou baade. E hotálla Aisha, onora sinon, Nobir bouwandor bútore uggúa bou, uggúa foribar, Aishaye Nobi keéngorí gusól goittó de, yián Allar Nobir ummotore zanai der. غسل النبي صلى الله عليه وسلم بأنه إذا أراد الغسل من الجنابة بدأ بغسل يديه. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam janabotor gusól goríbolla buliyóre erada goillé, fortom, foila cúrur maze age ki goittó? غسل يديه. Eddúr dara, eddúr dara yián duniyar hoó de يديه, iín dúi felaitó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam. Karon ki? Kiyólla dúwedde? لتكون نظيفتين حينما يتناول بهما الماء للطهارة. Ítara zamanar maze, ítara faní loito de, hátore golai di, faní loiyóre engori dháli dito. Toi fanír maze hát golai dile onoráre yar ageyó hoó gil, ozur hotá hoiyé de eçé, gúmottu uille tuáñra hát dúi felaibá, hát dúi baade fanír maze golai dit faribá de. Kiyólla? Hát saf táke fán, foriskar táke fán, hátor maze honó aborzona hosra no táke fán. Tóile وتوضأ كما يتوضأ للصلاة. Foila hát dúi felaiyé, baade abar namazolla zendilla ozu gorá za. Onorá musolman hísabe nari furuc morot fuain bekkúne nuazolla buli añára ozu gorí. Tóile héndilla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ozu goijjé. Tóile keéngori ozu goijjé? Hátor maze faní loiyóre kuli goijjé, nakot faní diyé. Baade muk dúi felaiyé, aró matta kinkini foijjonto hát dúi felaiyé, baade matáre mosáh goijjé, yar baade théng no dúibo, théngor hotá fore aibó. ولكونه صلى الله عليه وسلم ذا شعر, onor nobi, ze nobilla buli durud corif foilla, ze nobir uore iman ainno, Muhammadur Rasulullah hoiyé de, íba ذا شعر كثيف, Allar nobittú gaar maze sul, keñc, iín beci accíl, كثيف. فإنه يخلله, e hotálla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam keñc dañço de, beci de, matár sul, dari, iín dañço góno de tolla, iínor bútore engori engori oñl gola diyóre, faní gujjar maze foóñse fán, sam bize fán, éilla goríyore Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam en goittó. فإنه يخلله بيديه وفيهما الماء. Tóile hátor maze faní rakí, Duní hátor maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam sulor bútore engori hát gola, oñl gola di diyére, oñl gola di diyére saf goittó, Nobi faní foóñsai dito. حتى إذا وصل الماء إلى أصول الشعر, zettór maze Nobittú yián buzonor maze aiccé, sulor gujja gujja faní foóñsce de, وأروى البشرة, samo bijje de, أفاض الماء على رأسه ثلاث مرات, tin nomboror ham goródde, matár uottún tin bar faní dháli dito Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. ثلاث مرات، غسل باقي جسده على رأسه ثلاث مرات. Tin mattá matár uottún dháli di baade, ar tóile ozu zaga yó dúi félaiye, matáttu yó dháli diye, ar baki ziín zaga asé, ongcó asé, bodonor, córilor, gar ongcó asé de, Banglar maze go hoó, Bormar maze ga hoó, Banglar maze córil hoó, Urdunor maze bodon hoó, ín bekkúnor maze baki ziínor maze faní no za, no foóñse, ínor maze faní dháli dito sallallahu alaihi wasallam. Tóile, ومع هذا الغسل الكامل, ibá furafuri Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor janabotor gusól accíl. Endilla furafuri gusól gorí baade yó, يكفيه هو وعائشة رضي الله عنها إناء واحد. Hotá yián buzíbar hotá, añára gusólor maze beca beci faní hóros gorí, otirikto faní bebohár gorí, Allar Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam loi, Ummul Muminin Aisha loiyóre tará dunízone gusól goittó de, إناء واحد, ek balti faní loiyóre duizonor gusól óito. Tóile onorá añára kéyal gorí, añára gusól goitté hoduggín faní bebohár gorí, añára buzí de faní zeto beci dhále, saf fak eto beci óibo no. Añárattú niyom raká foribó, nobir torika, ozuto hodún faní hóros gorá za, gusóloto hodún faní hóros gorá za, ín onor nobire sámne rakíyore gorí za foribó. Tóile Aisha rodiyallahu taala anha loiyóre, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam loiyóre, ekottore fúañti ítara gusól goittó, entu bari bari loiyóre dunízone gusól goittó. يغترفان منه جميعا إناء واحد. Ek baltittún dunízone hát gola di di loiyóre, faní engori gar maze dháli diyóre tarár gusólore fura goittó. Toi tará zodi éilla gusól gorí faijjé de óile, tarár gusól zodi óile, añára kiyá no faittám? Añára ki añárar nobir torika no loitam? Tóile endilla buzíbolla buli ere cesta goijjúm. Eddúror maze maáni céc óiye, tar baade hadisottún faida ókkol faiyúm de. Ek nombor, مشروعية الغسل من الجنابة، سواء أكان ذلك لإنزال المني أم مجرد الإيلاج. Jonabotor hálot óile morotfuattú, maiyafuattú, añárar Islami córiyotor maze gusól gorá foribó de, yíanor dolil ibá hádise añárare deháilo. Dui lombor, أن الغسل الكامل هو ما ذكر في هذا الحديث. Tóile jonabotor furafuri gusól óibo de, hádis ibár maze, dunuwar maze zendilla zikir asé endilla, foila hát duniyan dúi felaiyum, baade uzu goijjum, baade matár uore tin mattá uzu gorí baade, eçé bútore oñl gola di diyóre añára faní foóñsaiyum, sambi zeban matár uore tin mattá dháli diyum, baade fura bodonor maze fura goijjum, incaallahu taala. Endilla aró asé de, تقديم غسل أعضاء الوضوء. Asé de توضأ وضوءه للصلاة. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zendilla uzu, numazolla uzu goittó, endilla gusólolla uzu goittó. Tóile aró ekkán faida asé de, سائر الجسد بقيته. Tóile سائر الجسد or maze mani, añára Allar nobiye hát dúiye, uzu goijjé, takhlil goijjé, matár uore tin mattá dháli diyóre, baki ziyán accíl bodon, yían fura goijjé. Eddúror maze, onorár hédmotor maze, kessú hádisor maáni foóñsai faillám buli añí buzí, furafuri no, hádis boro, ibá zeén niki fúnila, Buhári Córif, Muslim Córifor hádis, ze hádise añárare, añárar Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam keéngorí gusól goijjé, yá ekkán, arekkán dike hotá táki giyé goi, endilla Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam gusól goijjé de eçé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor fúañti bou accíl, tóile yíanottún ekkán hotá neele de, córiyi hotá, جواز نظر أحد الزوجين لعورة الآخر. Zettót maze tará gusól hánar maze goille, dunízone fúañti ek sáñte gusól gorér, tóile yían hámaha ítara ekzonor córom gar uzu, ar ekzonor sók giyé. Tóile endilla miya bibi, cámiyat de foribar loiyóre, ezzonor córom zagar uzu ar ezzonor soónnan córiyotor maze ejazot asé. Eddúror maze onoráttu ejazot loilam, onoráre bidai dilam. Doros hótom óiye. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.